Mira, no se ve ni una weá, pero ¿qué les parece el momento? Oye, un recuerdo de Alemania. Entonces, estamos con Michael moviéndose, como siempre, moviéndose. ¿Cuándo te gustó la idea, bueno, el lugar, la cantera, bueno? ¿Hace cuánto que no venís para acá? A la cantera no hace 8 años. ¿Y ahora estoy de vacaciones acá en Chile? Sí, hasta mayo. Ahora estoy con mi hermano. Tiene la carpa un poco más arriba, weón. La carpa un poco más arriba. Por loco el cerro. Mira, ahí con mi hermano. Esto viene lo más... No, que, mira, perdón que repite mucho esa palabra, mi hermano, soy con mi hermano. Sí, que lo quiere mucho, o sea, importante, Los coterráneos. Un saludo entonces para la gente que visita la página. Un saludito ahí para toda la gente de sueco, corazón grande, sueco. Sí, ahí la distancia igual. Un saludo a la gente de Villa Alemania. Okej, vi ska hälsa alla från Villa Alemania som har kommit hit och gjort någonting från Villa Alemania. För att Villa Alemania är det kommunen som har ungdomshem. Vale, gracias. No sé qué chico, pero gracias. Yo en Mapuche. Sí, estamos entrevistando aquí, tenemos a alguien de Punta Arenas. Claro, ¿qué onda? ¿Qué te parece tener acá con pura gente de la mano? La cantera más encima. ¿Qué onda? ¿Te gustó la weá? ¿Te imaginas que estamos a pasar acá o no? Ni cagando. ¿Y por qué? Estamos con el honorable o con el loco Diego y Un hombre caca. Ahí está. Estamos grabando antes de estar más raja curado, weón. Estamos aquí con Carlitos Sánchez, con el Chavi, con la Yaki. Quiero ver las fotos. Con una caja de vino en la mano. La opinión respecto ¿Qué? La opinión respecto del momento, de la fogata, ¿qué les parece? No sé, entretenido. Recordar viejos tiempos, momentos aquí de niño incluso. Bonito. Hace muchos años que no venían para acá, pues. Yo había andado en bicicleta por detrás, por allá, pero no había venido para acá. O sea, por los maristas. Hasta la orilla. Sí, por los maristas. Esta es mi primera vez. ¿Tu primera vez? Pero hace años que no subía por esa calle, de allá donde uno antaño subía. Yo subía por allá adelante. Ahora la verdad estoy, pero 4 cuadras más atrás. Y bueno, mandan un saludo para la página, que lo ponen cuando salga algo nuevo, vengan para acá. No, por supuesto, sí, no, promocionarlo también, buena onda. Y yo con Tita Sal. Está pura leyenda. ¿Ah? No.